Una mujer le desagrada que usted la llame, mi amor, en media hora paso para allá, cámbiate. Una mujer le desagrada un cámbiate que vamos a salir. ¿Dónde vamos? No te preocupes, cámbiate. Sorprenda a su esposa. Saliendo de la iglesia, qué sé yo, no vamos para la casa, vamos comiendo un helado. Mira, vamos para el malecón, vamos a qué sé yo qué. Hermano, mire, aquí, con cualquier cosa usted entretiene a su esposa. Porque usted baja ahí mismo está el mar. Y para el carro ahí abajo, o coge un Uber, lo que sea, o camina a pie, que no es tan lejos si usted quiere caminar. Y cuando viene a ver, usted está ahí abajo dando un paseíto al lado del mar, y que sé yo qué, se come un helado, que sé yo, 200 pesos, y ya, con nada, usted alegra a su esposa. Escúcheme, hombre de Dios.